Quvvat bersin hikmet yolundan barırga, Gaqıllı qullarının көңілін bayıtırga, Yusuf Səvçi halin silab anlatırga, Gaqlım kamil, sözüm nefis bulsun imdi. Ул Yusuf Han indi haller kilgenligin, Kardeşleri аңар нилер қылғанлығын, Мısırda ул ұлық патша bulğanlığın siz tınlağız, kiga salıp eytim imdi. Tamam, bir yaşar idi. Yakup sevşeydeginde yoklar idi. Yoklaganda başa bir düş Yusuf gördü. Düş mağnesin batasından sırar imdi. Nurlı kıyaş tuğan ay hem bir yıldız, Şul düşümde secde kıldı mila teptiz. Bu düşümne şulay gördüm hiçbir şiksiz. Yetkeyim şul düşümne yüreğimdi. Ey oğlum emanettir yakşı tınla. Bu düşmesin bir kimge de mağlum kılma. Saklat kişi kinesinden şunu anla. Kişilerge şeytan düşman bulur imdi. Kardeşleri ona belgeç bir barışıldı. Küllemleri var nerseden üstün buldu. Ünlüne hemmesinin koygu doldu. Bir geleşin yalnız niyet kurur imdi. Ey de varıp atamızga sinem vardık. Yusuf'umuz atamızdan soramadık. Alıp gidip birer türlü şarap aldık. Yelterik, yayırakla sadık imdi. Yusuf müsüzü dürmegiz, Kardeş kolun üstünüzge kütürmegiz. Hiç bulmasa bir kuyuğa siz taşlağız. Ul ya üler ya Irak'a gider imdi. Ul koyun ormanıdan kalgan idi. Onu bir gök getir kozgan idi. Tebetiren suğa başlangan idi. Onun suğun hiçbir kişi içmez imdi. Biline bir dal tağıp giderdiler. Yusuf'nu şunlar kuyuğa düşürdüler. Şefkatin yüzü şükke şiirdiler. Urak bile birsi ballı güser imdi. Yusuf etti kardeşlerim, ümitlerim. Niye bulay edesiz siz gazizlerim? Niden bulay edinesiz tuğanlarım? Nindi yazıp kaldım sizge diyer
Алар айтты, сен бір ялған түш көргенсің, атабыздан яқшыға аны юратқансың, шул рәвішшә ең сүйіклі сен болғансың, бүгін шуның жазасы бұл, сен білімдей. Захит айтты, ая Юсуф, сен қайғырма, қардашлардан көңіліңні сен айырма, аларға сен яуыздыға еш та қылма. Юсуф аннан үз хәлләрін сұрар имди. Жәбраилге ұлық құжа әмір берді. Бар Юсуфың янына сен тағын деді. Үгітлі һәм сәлемімні жеткір деді. Көңіліннен ғам қайғысын юсын имди. Құйыдан ұл шығарылғаш сатылашақ. Түрлі ғайып ялаларға тап болашақ. Аннан яна зинданға ұл салынашақ. Хәммісінде үзім шулай қылам имди. Аннан соңра бәлелерден құтылдырам, һәм атасы белән аны қауыштырам. Дәүләтін һәм мүлкәт милкен мин арттырам. Таш һәм тәхет, сылтанатлык бирәм имди. Көнләүчеләр аңа хезмәт кылачаклар, хур булачак һәм оятка калачаклар. Үкенәчәк һәм хәсрәткә талачаклар. Юсуф шатлык табар, алар йыгылар имди. Зөләйха турында хикаят. Құлақ салып тыңлағыз сіз ұшбу сүзні. Ол Зөләйха, Мәликзада Таймус қызы. Толған айдай балқырыйданың yüzі, ұжмақтағы хур қызына ұқшар имди. Зөләйха бір күнні йоқлап ятар иді. Шунда Юсуф сүрәтін ул түштә күрді. Күру белән шундук аңа ғашиқ булды. Йыгылый-йыгылый ул уянып китәр имди. Зөләйха исә йокысыннан мәхрум қалды. Ай шикелле матур йөзе тамам сулды. Җитте шуңа, ашамас һәм ичмәс булды. Көне-төне гел Юсуфны уйлар имди. Шундый хәлдә тагын бер ел вакыт узды. Юсуф сүрәтен Зөләйха яна күрде. Сүрәт аңа үгіт биреп булай диде. Я Зөләйха, үгітімні сен тот имди. Син бел шуны, син минеке, мин синеке. Була күрмә миннән башка һич кемнеке. Онытма бу гышкым нинди икәнлекне. Миннән башка һич кемгә күз салма имди. Юсуф әйтте, я Зөләйха, әйтим шуны. Мин Мисырның хөкемдары, белсин моны. Мисырга килтеләр булсаң әгәр мине. Табарсың син шиксез мине шунда имди. Ул чак Мисыр хөкемдары Китфир иде. Таймус хатын илчеләре аңа бирде. Китфир укып ул язуны риза булды. Жавап язып җибәрде ул илче имди. Ул Китфирның илчеләре килү белән, Таймус аның жавап хатын алу белән, җавабының ниндилеген белү белән, Зөләйханы ул Мисырга юллар имди. Мең дөя һәм кашырга мал йөкләттерде, мең кол белән мең карава шатландырды. Зөләйха Мисырга шулай килеп кирде. Сарайда ул бер тәхет кордырыр имди. Шул сәгатьтә бәкләр белән Газиз килде, бәкләр чыгып китте, Газиз ялгыз калды. Зөләйха аны күрүгә фирят кылды. Бу нинди ир, нигә калды дияр имди.
Каравашлар Зөлейхага жауап берді. Бу ир Мısырның газизи Қитфир диді. Хақиқатта синең ирең шушы инде. Әдәпсезлек күрсәтмәсин зинһар имди. Мондый түгел иде минем төшкә кергән. Лайык түгел бу ир миңа ачык күрә. Охшашы юк һичбер моның аның белән. Хаклы күрке аның мондый түгел иде. Тулган айдай балкыр иде аның йөзе. Бал шикәрдән татлы иде аның сүзе. Рәхәт табайды хәсрәт чиккән кеше. Onsuz миңа бөтен дөнья ямсыз имди. Біліп булмый, бәлкім Раббим ярдәм кылыр. Күргән төшең бәлки шыңга туры килер. Bir gün belki ул мұрадың хасил булыр. Тіләгіңні үтәү аңа жеңіл имди. Қитфирдән саклады Халиқ Зөлейханы. Юсуф үшін саклыйды Худай аны. Қитфир һич тә білмейді ни булганны. Хажат булса, пәри кызы килер имди. Аннан соңра нәq 7 ел тагын үтте. Хәлләр кичте, бик күп айлар килеп китте. Ахыры Юсуф Мısырга да килеп җитте. Мısырда ул кул итеп сатылыр имди. Кайчан Юсуф шул майданга килеп кирде. Нуры белән бүтән сарай иши тулды. Зөлейха да карап шуннан аны күрде. Күрү белән һушсыз булып төшәр имди. Соңра Газиз ул Юсуфка сорау бирде. Сораштырып, хөрмәтен һәм кадерен билде. Зөлейхага алып килеп булай диде. Бу мүбәрәк угланчыкны сакла имди. Зөлейха хөкемдар сүзен кабул күрде. Юсуфны ул улылады, хөрмәт кылды. 360 төрле кием әзерләде. Her künni bir türlüsün kidirir imdi. Andan soňda gışkı haman täsir kıldı. Gışkanın künden künge artıp turdu. Yukusundan mahrum kaldı, yüzü suldu. Aşav işu kaygısında bilmez imdi. Züleyha bir künni yuklap yataydı. Bir dayası kirip anın halin kürdü. Aya hatun, Сиңа нәрсә булды диде. Ни сәбәптән мондый хәлгә төштең имди. Зөлейха даясына җавап бирде. Яшырмады, сөйләп бирде бүтән сирне. Бу сирне ул үзе бик нык саклар иде. Саклый күрсен аны зинһар дияр имди. Ая ханым, гыйшык хәле җиңел булмас. Табиплар ул дәрткә дәрман таба алмас. Бүтән дөнья шатланганда гашык көлмәс. Бер үзлексез сөйгән ярын уйлар имди. Дая әйтте, төзүчеләр хәзер килсен, сиңа лайык сарай алар бина кылсын. Шундый булсын, күргән кеше хайран калсын. Бүтән ише бизәкләнгән булсын имди. Шакыртып ал Юсуфны, ул килеп кирсен, төрле бизәк сүрәтләргә күзен салсын, карау белән тәхеттә ул сине күрсен. Күпме сабыры булса да, ул җыйсын имди. Ул әмер бирде, Юсуфны өндәделәр,
Seni hatun çakıradır kir dediler. Kütmegende anı şulay aldadılar. Bizga gaziz uzi kuştu diler imdi. Yusuf şunduk aşığıp sarayga kirdi. Tahtında oturgan Züleyxanı kürdü. Abaylap bul tuktaldı da kiri döndü. Sizip halini kaşı uyağın karar imdi. Ey Yusuf, düşümde min seni kırdı. Şundan birine güzelliğine aşık buldum. Malım mülküm senin için fida kıldım. Muradımı bugün hasir kılayım imdi. Sina okşaş işler kemine min belime. Bir mizgin sensiz kalsam göze almıma. Sinem ayrı bir suluşta almıma. Ayrılsam canımı takmaz imdi. Kısıp tutkan Züleyxa ol Yusuf kulun. Yüzü yanıp tulgan ay kuk balqi nuru. Yusuf tili tabarga kıtulu yolun. Kutkar deyip inelip yalvarır imdi. Tengrisine sıyındı da Yusuf kaçtı. Kudret bilen jidi kapka halik açtı. İsen imin Yusuf bik suyunip şaptı. Züleyxa da artından kuvar imdi. Bas Züleyxa Yusuf'nu tiz quvub jitti. Quvub jitip itaginden nıqlap tuttu. Art itagi Yusuf'nın yırtılıp gitti. Tış kapkadan al artını çıgarlar imdi. Yusuf etti jiber Züleyxa kulumnu. Buzu kışlap üstümüzge günah almayı. Zinhar yazık işler bilen kılşıranmayı. Sabırlık kıl şeytan kim kor bulsun imdi. Sabır bilen işle lakin sin bu işni. Sabırlıktan başlana her işnin başı. Muradına jiderdik sabırlı kişi. Munday işte kurkem sabır kirek imdi. Züleyxa turunda gaybet. Mısırdağı qaysı bir hatın kızlar iştip bu halini birga jıyıldılar. Züleyxa'nın halin süylep külüştüler. Her birisi bir türlü söz süler imdi. Üç kılına ul Züleyxa gaşiq bulgan, kılı ana buysunmagan, risvay kılgan, işinin nideykenligin gaziz bilgen, kıl artından yügürgenin kurgen imdi. Qayşan bu hal Züleyxaga iştildi. Big zor meclis jiyarga ul karar birdi. Meclisine anın 400 hatın kildi. Barşası da kirip türge uzar imdi. Yusuf'nu ul big zinnetlep giyindirdi. Şeşlerin üç kulu bilen tarap urdi. Koluna zor kızıl altın tabak birdi. Yusuf anı şul mecliske ilter imdi. Ul hatınlar kürsülerge oturdular. Birer pişak hem Eflisun tutturdular. Eflisun'nu tur ağız deyip bildirdiler. Nakşul vakit Yusuf kilip kirir imdi. Yusuf taba bırılıp bir qaradılar. Güzelligin kurbanın tan kaldılar. Hemmisi de güzel almay qarap anar. Eflisun deyip barmakların keser imdi. Züleyxa etti, indi siz kürdü gözüme. Yüzümden
bir kürde kulağına kistiniz o kılığız şuydağız mı diyer indi Nekşidiyim indi anımın kürgenge Gışkımama düşeyedir günden günge Gaşiz buldu şara tapmıyım dihelge Demek sabrım siznikinden artık indi Ul Yusuf emrime buysuna Şular edip uğraşıma deva kılar Ne yaptıram zindanda ol tıkkın bular Bütün ömrü şu zindanda üter indi 12 yıl ул zindanda Yusuf turdu. Atası Yaqub duası kabul buldu. Mandan alda aytkan idim sizge mını. Şulay etip ул kutulu tabar imdi. Bala şaqta Yusuf bir tuş kurgan idi. Yugarda mını söylep ütkan idik. Soğundan ул bik kup kaygı hasret kurdu. Tarıdı ул bik kup mihnetlerge imdi. Şulay mihnet gitip rahat günler kildi. Yusuf Mısır жерinde zor patşa buldu. İlah ana zor memleket nasip kıldı. Bütün işi iyilik bilen işler imdi. Züleyha bik zayıflandı. Gözü görmez, aşağı işu kiyinuga көңіл vermez. Bik qartaydı. Lakin anı Yusuf bilmez. Züleyha hiç unutalmaz imdi. Tağın Яңа ай туған күн келіп жетті. Yusuf atқа атланып huzurға шықты. Зüleyха қышқырып шунда фрият етті. Ая Yusuf, миңа күз сал дияр имди. Халик шул шақ Зüleyхаға ярдам етті. Үнін аның Yusufқа ул ишеттірді. Шул вақытта Зüleyханы Yusuf көрді. Суқыр келіш юлда басып тұрыр имди. Yusuf шул шақ Züleyxаны бик қызғанды, аның мындайғы ышқына ул таңға қалды. Züleyxаның сөзлеріне шанмады, сынау үшін қабат сұрау берір имди. Ya Züleyxa, qayda senin dan hem malın? Zifa boyun, ızıl şaşın, hub jamalın. Tulgan ayday balkıp durgan yüz nurların. Nişe gitip bu hallerge teştin imdi. Ey Yusuf'um şamalın malın birde Senin işin hemmesi fida kılıdı Dəxtimdən ayırıldı Senin qışqın şulay təsir etdi imdi Yusuf aytdı, eğer şınlap aşık bulsan, gıyşıqlıqda şın tuğrılıb saklıyorsan, gıyşıq zarın anlauğa sen dəğvə qılsan, bu dəğvəyə birər dəlil kirək imdi. Ey Yusuf'um indi kilsin yanıma Rahim edip bu komşunu bir bulama Aşık bulsam fırsatır olmana sima Körsetmese devam yalgan bulur imdi
Yusuf килеп аңа үз камчысын сунды. Хатын камчыга үрді дә кире бирде. Камчыга ут кабынганын Yusuf күрде. Камчы янып, Yusuf кулын пиширер имди. Тугры Yusuf ул камчыны атып бәрде. Зөләйханың гашыклыгын ачык билде. Hiç калмады шиге. Тугрылыгын күрде. Гаҗәпләнеп, ат тизгенен тартыр имди. Ey Yusuf'um, gördün mü, anladın mı? Komşuda utkamda simdan kaldın mı? Kulağını pişirgenge düz almadın mı? Oğlum bile 40 yıl küydüren indi. Шул чак Yusuf янына Җәбраил килде. Хак сәламын аңарга ул ирештирде. Зөләйханы никах кылып ал син диде. Син падишах, ә ул хатун булсын имди. Моны ишеткәч, Зөләйха хәсрәтләнде. Я илаһым, хәлем сиңа мәгълүм диде. Малым битте, җамалымның күрке китте. Күзем суқыр, үзем карчык булдым имди. Шул ук сәгать янына Җәбраил килде. Канаты белән бер сыйпап дуга кылды. Зөләйханың күзе ачылды, яп-яш булды. Йөзе нуры тулган ай тик балкыр имди. Зөләйханы Yusuf никах кылып алды. Зур мәҗлискә бик күп кунак чакырылды. Чакырылган улуг бәкләр бар да килде. Бик күп шатлык, сөенечләр булды имди.